Mientras unos disfrutaban del partido, yo disfrutaba de los comentarios gozándomela. Miren este aquí, vamos Honduras, dice. Y en México el que está jugando contra Ecuador. PvP pues, dice uno aquí, andaba con todo. Vamos Perú, dice este. Esto no es un serio. Perú eliminado con tan solo pisar el estadio. Son locos. Gol de Venezuela y de otro acá. Como llora la chilenina y el chavo, güey. Pi, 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 pi. Ayúdanos, Manuel Andrés.